Тра-та-та-та-та, стреляй па-па-па, убегаешь от меня, смотришь мне в глаза. Тра-та-та-та-та, стреляй. Wah, bocah kena sindrom tok-tok yang menggenengan. Emang pada kagak hidup itu zaman sekarang lagunya. Wacis gua mah. Тебе не нужны Гуччи, Луи, Прада. Wait, bocah ngagetin mulu. Untung bagus ora kena kepelan gua loh. Eh, lu ngapain lu? Lagi tok-tokan lu ya? Orang hidup lu tua doang lu. Lalu ngapa lu? Gua bete, ge. Bete bukan begitu caranya. Lah terus bagaimana? Ini lu ke dapur sana ngirup kopi. Angger lu. Lebaran sebentar lagi, belum juga punya bini. Eh, my darling. Lagi ngapain, my darling? Ya ilah, lu lagi. Ngapain sih lu kesini-sini mulu? Ya ilah, jangan judes-judes neng sama abang mah. Jangan benci-benci, ntar jatuh cinta. Benci kan artinya bener-bener cinta. Cinta temennya. Apa sih lu bang? Nah Jong, orang pengen tahu pisan gue mah. My darling, ini kan hari Minggu. Bagaimana kalau kita jalan-jalan? Iya ogah, udah pernah. Kita cari makan dah. Lalu kotok mata lu, itu gue lagi makan. Gue pelet lu ya. Gue punya dukun sakti mandraguna. Ya ilah bang, dukun lu mau manjur ini nganuin gua. Lah, kok neng kita tahu apa yang ada dalam pikiran abang untuk menjadi gagal dong aku. Ya elah bang, tibang pikiran lu mah. Ya, kecil banget. Tuh habisin bakso gua. Ih. Lu ngapa bang? Nongot baik, udah kayak mau mati besok. Bingung gua, deketin si Pita, gak kena-kena sampai sekarang. Ah, Nora lu bang, lu nggak tahu caranya? Gimana coba? Nih, gua kasih tahu bang, kalau mau nembak cewek itu pakai NPWP. Sok tahu lu. Ih, dibilangin sama muda udah percaya pisan lu. Lah emang mau bikin BPJS pakai NPWP? Ogok sama bang. Nih, gua ajarin nih, lu biar berjajar sama cewek mah. Lah gimana? Jadi begini bang nih. Apabila ntar si Pita lagi berdiri, lu tendang pantatnya bang, abung lu kagak dikejar mah, kalah dukun mana ge. Wah, gila lu, mending lu yang gua tendang. Tawa, tawanya lupa. Kalau gua keteng aja lah.